Job bung 7. Leitunga mihing a adingin kidouna a om kei maw? A nite kiloh mi nite bang ahi kei ahia? Limliak deih mahmah sikha bangin, a loh lamen kiloh mi bangin, huai bangin bangmahlou khate nei dinga bawl ka hi. Huan kei adingin zan chimhuaite seh ahi. Ka lup chiangin, chik chiangin ka thou dia, ka chi a, himahleh zan a sawt hi. Lehlam lehlam nisuah matan kilumletin ka om hi. Ka sa than leh leivui khalin a tuam a, ka vun kimatin a puak kham hi. Ka nite siamgan mi khohthei sangin a kin zaw a, lametna bei a zat bei ahi. Aw ka hinna huih ahi chih thei gige in, ka mitin hoih a mu nawn kei ding hi. Kei hon mu mitin a hon en thei nawn ta kei ding a, ka tungah na mitte a om ding ua, himahleh ka om ta kei ding hi. Meipi mangthang a om nawn louh bangin. Huchiin kuapeuh Sheol a paisuak a hong paitou nawn ta kei uhi. A inn ah a kik nawn kei ding a, a munin amah a thei nawn kei ding hi. Huaiziakin ka kam ka khou kei ding a, ka lungsim gimna ah thu ka gen ding. Haksatna ah ka kha ka phun ding hi. Tuipi ka hi hia, ahihkeileh tua tuipi ngapi lian ka hi ahia? Huchia kei na hon chin nak? Ka lupna in hon lungmuan ding a, ka tutna nem in ka phunna a zangkhaisak ding, ka chih chiangin, huai chiangin mang in a hon lausak a, mengmuhna in na hon mulkimsak hi. Huchiin ka kha in heklup leh sihna a tel a, hiai ka guhte sangin. Ka hinna ka chimtak a, ka hing gige kei ding, hon omsak maimai un, ka nite lah bangmahlou ahi ngala. Mihing bang ahia hichitel a na pahtawi ding a, amah tunga na lungtang na koih ding? Zingsang teng a amah na veh a, mitphiat kal chih a amah na ettel ding? Bangtan vei kei hon lehngatsan lou ding na hia? Bangtan vei ka chil ka nawmvalh matan hon omsak maimai lou ding na hia? Na khial hitaleng na tungah bang ka hih a? Aw mite chingpa nangmah, bang ziaka nang adia chiamtehna banga hon koih na hia? Huchia keimah adia puakgik ka hih maimah. Bang ziaka ka tatlekna ngaidam lou a, ka thulimlouhna lamang lou oi? Kei tuin leivui a lum ding ka hi a, kuhkal takin na hon zong dia, himahleh ka om ta kei ding hi.